Baideo Pilangso arat atum sorkar pen thangnat akerap ta longdunde. Baideo Pilangso havar arat aphan Team Karbi Anglong atum nangchininedet ma? EM Rina Terangpi ta nelitum akesung nangchecharchedet ma? Vote kenangji ahut anvet lo ma Baideo Pilangso havar arat aphan kachini ke? Nelitum current lang ta nangne, nelitum akesung nei ke tovar lapen keso kachelang ahem. Lasi prapjin pen nangselam piponvek tha pusi havar arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri padikrim pon. Ove kethom phli pleng-etlo, vote kejokdun bonta nonpu anta sorkar pen akerap pu thangnat ta avelang. Tovar mesen kave ajok keso ke-un-e kacheponji aphan ta kesung thektik si dolo. Lasi non kecharibom Team Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi kesungdet arat atum pen kachiningri pon pado. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. Dak arong keso gaonbura lo, neli ahin pen chiningri abang ke lason helo. Non nelitum kesung nei Baideo lapen Pilangso abang ke, main abang ke, Mera sorkari gaonbura ta pulo, la tovar lo. Tovar lo, masi bang aphan ta sorsa ta kalilo, hero ta kalilo, masi main abang neli ning hang nei abang ke, jat non nelitum rong asor pen, chirung chirek pen, jat non bike jene tene non ningseng ningsi ahut abang ke jene tene lo lasi. Batai batai lo la non council mate comment chari atum aphan ta chiningri lo, nangrap thap bom ta apor avelang pu jene tene lasi apor alanglitum aphan same non comment chari atum aphan, Team Karbi Anglong atum aphan CEM pen chenglok, EM pen chenglok, alangtum aphan me neli ahin pen chiningri le thotlo non pini pina la Baideo lapen Pilangso aphan, tovar nangkerapji aphan, neli ahin pen chiningri lo, lapen ke Baideo Pilangso tovar mane, Baideo to Upilangso, Baideo to Phongjangre. Lake Phongjangre to Upilangso, la non prapjin pen tovar nangrapji aphan abang neli ahin pen chiningri lo, lapen ke la non nelitum dak Baideo pen derar lo. Laso tovar abang harlong nangthok iphu asonte pusi nelitum dak arong arat atum kachiningri jasemet semet tame alangtum aphan chiningri lo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.